veel. Ei saa! Poist, poist. Lõpuni pastak! Hästi! Hea soolo! Hea preis pastak! Sais küsi, sais küsi! Tuts randme peale! Viste! Pane ant! Nii, nii, pane peale seal! Ei, sais, sais! Õige, õige! Lõpuni pastak! Hästi! Hea töö, sais peal vaja proovida, kohe tuleb! Väga hästi! Selja! Mida, Anti? Proovi lüüa! Anti keskel! Hea sööd! Saad, Anti! Hästi! Super sööd, Anti! Väga hea, Anti!